Shal Kolokma Romoi Thanglaisu Khwlaimani Lama Deramungo Kwlaijak Honwi Koksilsamwng Tubukha Amchaini Tongkosong Lukurok Patimwng Mandwi RD Block Birgudas Bari BC 3 nong Ward Amchaini Koktwma Oram no Nuguimano Tripura Hastini Dalbidal Jagat Haibo Thanglaisu Khwlaimani Lama Deramungo Kwlaijak Abu Haikeno Lama Hamyani Mangfli Gasawi Faimani Nukjaka Mandwi RD Block Brigudas VC Ward nong 3 Amchaini re Lama by Khobjak Lama wo Shal Kolokma Romoi o Lama toino Thanglaisu Khwlainani nango fiaba re Lama Zengjakmani yagulo o Lama snamjagya Ongma by Thanglaisu Khwlaithane wo Salbrumno Jongjalo Khwlainani nango Amchaini Lukurok khanai abo haikeno Lama no kahamke snamjagnani Ongthong khanai haste hafang de TTDC hafang ne thani sanmung tisaka Birgudas Bari VC 3 nong Ward Amchaini Lukurok BC busuk Romwi narok o lamate thangpai thanglasu khai tongmani Jora tongmon Khorang boyni sini jora tongmon kai Chini korama kai snamsak age te kaisa mura tong ko jele lama tamsak ni sengta bu himan kos ko tongo kuno snami berasa ya kuno kaisa ya jon kai hin trema ko har ki gandro ni o je lama je oma je lama no sung tongmani obo Oma wati somo yang kena rok belain kosong tong tanah. Wati semua ke cengkos wati kaje ko harpe lam sare je cengro lel pakai lel lamak te mahim je cengro ane himani kos ko tong. Norong ni je tabuk o edisi hapang ni jeta tamno sanai je sarkar chalok tongmani. Borok ke phano bandoro no paran Amchaini leader ro ke phan phaina na pheke o lamarok no. Ke phan phaina phaiya. Engkai neng sarkar no ba haste hapang no neng tam kok kesana musung obnoti. Engkai komno rama kaham kai soling lokam tena de kai teng hamsak manta. Anu ko yata sangka. Nini mung? Robindro rutuni. Nini o para ni mung? Birgudas rabar bagan. Champang Nagar ne simi Ashish ni Kokthum Chini Khorang